أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم رب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشكو برا البراهية هي مش رب العالمين أو رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسكارت ما وهر كسك حق السر ما هبيت أم دعاء بو بكين يا ربي تهم يا شهر رحمة خو حساب بكي يا ربي دوي جياني دا جيانك خوش وراحت وبختوار برزق هم يا بكي يا ربي تبري جنجيت ما كتشو كريت ما بدي قنجيه وباشيه يا ربي تنساخت ما شفا وسلامتي بوانا فريكي يا ربي تمريت ما رحمه بي يا ربي تو مهمی گاو سرخیری و قنجی کن بکی یا ربی طاعت خو ویانا خو ویانا پیغمبر خو و ویانا قرآن خو پیخد دل مدا یا ربی تو ما اشوانا حسب بکی اویت مستحقی هندت بنسی برا عرشیت رجا قیامت دا کن ببن یا ربی تو مشوانا حسب کی اویت بی حساب و بی عقاب داخلی بحشتا تبن یا ربی الگل پیغمبرا و صدیقا و شهیدا مهم یا بحشرینی. قال لي خشكو برا خطبة شويدا ما بحثي شر بدري كر وأحدي كر. Yanî eger bîra hew bît Bedrê sala duwê mişextî de çêbû, şerê Uhudê di sala siyê de, sala çarê de ji ber birsek kete di nav menteqê de kafir neşiyan bihêne şerê misilmana heta bûye sala pêncê hicrî. Sala pêncê hicrî şerê Xendeqê an Xezwetil Ehzab dibêjinê ev her du naveyê diheyn. Ev şere çêbû. Taben egerê di vî şerî jî çi bûn? Mezinê ciya evê rex û dûrê di Medînê diviyan bisilmana ji bin biben. Da bişên ji bin biben zanî Qureyş her divê sum'eta xwe bizivirîn teve û Qureyş bi tinê heke bihêtin ew taqet îhtîmale nebin ewan bi tinê. Mihtacî hindê ne, erebê di menteqê yê dîtir jî ew eşîret rexê dûra jî hemiya kom biken da bihêne Medînê û şerê bisilmana bikin. Teben cî qesa Mekkehê kir, li gel mezinê di Qureyşê axiftin ku dê piştgîriya wan ken û harîkariya wan biken eger bihên ev sale. Qureyşê qebîl kir, çûne qebaîlê di Xetefan û ewê rex û dewrê di wan. Li gel wan jî îtîfaq kir eger bihên. Teb'en Qureyş egerê twê t me'lûm in, dijminatiya t mabeyna wan û bisilmana de û bisilmanê t rêka tîcareta wan de bêna wan a teng kirî, vêca ji ber hindê tivê t vana lab be. Her hosa qebaîlê t Xetevan û ew erebê t Cizîrê ewê li wêrê dijîn, ewan jî temaiya wan gotê heger hîn bihên şerî biken ew milkî û emlak û dar û barê t Medînê xirdê bo hewe bin. Dê dê bo hewe bin, ewan jî ji temaiya mulk û emlakê ehlê Medînê qebîl kir. Xetefan û ew eşîrêt rex û dewr 6000 şerker înan Medîn Mekke, 4000 ew û ew qebaîlêt rex û dewrêt wan ewê di guhdariya wan ken 4000 înan, 10,000 şerker înan ku şerê musulmana êt Medîna Pêxemberî sallallahu aleyh weselem de şerî bikin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam teb'en ageh ji van teherrukata heye her ji destpêkê. Ji ber hindê bisilman ew ê ehlê şûretê hemî kom kirin û daxwaz ji wana kir ka ew çi dibînin. Ya wekî Xwedê Teala dibêje wa emruhum şûra beynehum pêxemberî mezinê bisilmana kom kirin gotî ka hîn çi dibêjin em çi bikin. Selman el Farisî gotî ya pêxemberê Xwedê em Li nav Farisa de eger me dît eskerekê bûş dê hête me, me êkser xendekê dikulan, rex û dûrê bajêrê xwe, me bi hindê xwe diparast. Pêxember aleyhisselam sehkirê fikreka can e û tiştekê xerîb e, ereb vê fikrê teb'en ewil car e di tarîxa ereba de wan xendeka bibînin di wê menteqê de nezanî ev tişte yê hey jî yanî her ew hizir di sera de nebûye. Lewa wextê ew çê kir tiştekî gelekî ecêb bû bo kafira ku bibînin. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ew bisulman kom kirin û teb'en şehket tu sey rexê şîmalî ew rexibtiniyê vekirî bû, rexê cinûbî û xerbî her dûka cinûbî û şerqî heke xerb û şerq hemî ber bûn yanî neçiyan rexê piştê jî Dar û bar bûn û Benî Qureyze li pişt bûn, cî bûn. Tehaluf li gel Pêxemberî aleyhî selatu weselam hebû ku eger her tiştek bibît ew harîkariya bisilmana bikin û pişta bisilmana bigirin. Ji ber hindê Pêxember aleyhî selatu weselam dît bes rexê şîmalî yê fere ku li wêrê xendekê pê te kolan. Teb'en xendek teqrîben 5000 gez bûn. 5000 gez bûn. 9000 geza yê firehiya wî û kîratiya wî ji heft heta deh geza bû. Bes ta tesewirê bikey. Teb'en ew pêxemberî sehabe kom kirin û gotî dê dê kolîn her 40 gez dane deh sehabî ku wê wê xendekê bikolin. Û xendek bi vî şiklî û vî şêwey hate kolan. Yani tesewirê bike xîlalê şeş roja da sehaba ew xendek kola. Bes tesewira hindê bike çendit mucid bûn ku fi'len bajêrê xwe biparêzin. Teb'en ev şere girîngiya xwe hebû. Çiku di vî şerî de dê heyîn û sehkênê îmtîhan û îbtîlaê gelekêt mezin bi serê bisilmana hat. Yanî heta gehiştewêrê temyîz mabeyna însanê îmandar û însanê munafiq bihête diyarkirin. Her hosa. Bû du merhelêt jiyana bisilmana, berî mereka berî şerê Xendekê bi şiklekî bû, piştî şerê Xendekê bi şiklekî dî. Meselen heta şerê Xendeqê kafirê dihatine dijî bisilmana, dihatine ser bisilmana da. Piştî şerê Xendeqê bisilman vêca çûnê. Yani wê tesewirê bike çend ferqî ketê. Ji ber hindê merekeka geleka fasil bû heddekê gele yanî du tarîxê jêk cida danîtin. Bû tarîxa dewleta musulmana ewa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem danandî. Ja ji ber hindê Xudê Teala wesfa wê gavikê diketin. Dibêjî te me di Suret el-Ehzab de إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. خدي تعالى وصفت كتن وهزري بك خدي تعالى القرآن داد بيجيتن وإذ جاءوكم من فوقكم يعني شمي رخيتها بسر هوا دهاتن ومن أسفل منكم وش بن هوا دهات يعني شمي رخيتها وإذ زاغت الأبصار يعني والهواهات تنظاني بجا خمي إش كيش رخي خوي كيش جبهه خوي سنگي خوال پشت خو رخو دوريت خو يعني چكو حتى چكو وقت بني قريظة عهد و میثاق خال گل پیغمبر علیه الصلاة والسلام شکاندی و جا باریاوی پشتاوی جی نما. و چه حمایت جینینه و او گلک نزیکی ژن و عرض و عیالت مسلمانانه. جبر هندی کرنت هندک خانیت مزن دات آسه دا کو الویر پینا پاراستن و حتی ظلام کتکاکیم حتی پیغمبری مجبور بو هندک دوریات چی کرن. يعني كوما مروفا جارو بارا بچنه رخو دوريتوان بس دابزانن يب سلامتن. حتى ايكش حادثة جي وقت عهد خال قال پیغمبرش كان دي تهاتن فيان ازيتا بسلمان بكن. حتى صفية متى پیغمبر عليه الصلاة والسلام وقت ديتي هندك جي تهاتن چار جكن سحكنا سحوسي اخبار دابو جياب بن چو آسنك مزن الگل خبر ايكشوانا كشت. وقتی کشتی او ترسیان گوتی حمایت وانا یا هی ام نشیم پینه زورینه و. و گوت جیا حمایت و خلکی رخو دوریتوان حمایت وان کن نبس عرض و عیالن. يعني ويه هزري بكت وي واقعي دابو لا وخد تعالى بيجيتش همي رخيتها وزغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر. شو وقت عندك جارة مروف الترسيتن دل مروفي وسط قتيت مروف بيجيت ها هاش سنجي مروفي دركت أهو صبش وبلغت القلوب الحناجر. يعني هر وكو يل جوريا مروفي دل مروفي يخل ويردت ويزرب وتظنون بالله الظنون. يعني الشك بها وتشيد بيت كو خدي تعالى يلقى الهوا آن خدي تعالى ده هاري كاري هوا آن خدي تعالى ده نصرت بسر ده بدست هوا بينيتن. يعني ويه که وتظنون بالله يعني واللي بهت كو انسان بشك بيت اري ازي حقم آن اري افريكا استيدا كم راستا آن. خدي تعالى به هنالك ابتلي المؤمن. أبب ابتلاء وامتحان دا دیار بیت. انسان ایماندار کیش که و انسان ایمان سس کیش که انسان بیرو باور کیش که انسان منافق کیش که. لا اگلی خوش کبرا ابتلاءات و امتحانات همی گاوا داده هبن. سحکه خواهد تو کیش جبهه دایی. چونکو قیامتك دي تهابيت خدي تعالى دي حق حساب والقلتكتن لو اجلك جرى وقت موقفه تدبيني وك ايماندار بري همي تشتا سحكي. وك مسلمان تبي تدكيش رخي دابي. رخي درس بو خجي بگیره هشیار بی نکویت و خلطیه دا. لو پیغمبر علیه الصلاة والسلام هشیاریامت کتن بو هنده و تبیشتمه هشیار بن تبیت هین بو وی تشتی آگدار بن. لو هكا به سحكي اگر هندك درس طبعا الصحابه وقت يكون بن وشر شركه مظن چنابي طبعا شر خندقي دا. وقت خندقت هيتا كولان كافرت هين تبينت من الرخدي تقريبا نروجك وندو روج ونسوي روج. نزيكي هيفكت بيجش 24 روجه حتى هيفكي او حصارت مينيتن. جيش اش پشتیوه و او کافر 10,000 عسکر البرسنگی مسلمانه. طبعا محاولت کرن کو خندك الهندك عردابين طالبة بسلمانه دا. طبعا العردكي عكرمة بن أبي جهل وعمرو بن ود هاتن. عمرو بن ود ايكش زيركت كافر ابو امام علي كرم الله وجهه. اوي عمرو بن ود كشت وزغري نذا الجلك عرده مثلا تيرك بسعد بن معاذ كفت تويشري دا. Reheka wî ya xînê li milê wî ew reha mezin da bi sebebî wê jî hate şehîdkirin. Yanî hemî hemî nebûne deh kesek ji her du rexa deh heta 12 kesa ku hatibine kuştin di wî şerî de. Bes ew şer bû egerê tiştêt mezin ku rî biden. Çunku ew xendek hebû bû mani ku ew şerêt mezin çêbe. Bes gelek cara yanî heta Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjîtin wel me hatit hindek gava de nivêjêt me rîwayetekê de dibêjît nivêja êvarê ji me çû, rîwayeteka dî dibêjît çar nivêj yanî nivêja nîvro êvarê û mexreb û eyşa ji bisilmana çû hindî hind yanî li hindek erda hewl didan ku xendekê derbas bin pêne wî rexî yanî teb'en ew ew muheddith dibêjin ew her du hadîth herî ket wextekî da çê yanî wextekî carekê nivêja êvarê bi tenê jê çû carekê çar nivêj ji wana çûn û her çar nivêjê dixwe piştî hingê qeza kirin yanî bes tesewirê bike çawebûn yanî ew wez ew ê ew tê da twêrê da lewa eger em bihên hindek ders û şîreta teb'en piştî hingê Xwedê Teala tirsekê têxte dilê wan de hewayekê tezît înîtin û xîvetê wan xwe nagirin dibîte egerê hindê û cî teb'en Neîm ibn Mes'ûd Musulman bî ti wê fetrê de tête dev pêxemberî aleyhi salatu weselam ji benî Theqîf bû eke ez ê xelet nebim tête dev pêxemberî aleyhi salatu weselam bişte ya pêxemberê Xwedê ez ka te çi ji min divêt ez bikim pêxember dibêjî tu neferekî tu neşê gelek tê welakin xezzil enna mestata't yanî ka tu çi şey bikey tu bi şey ew ê diyekê bikey bike. El-herbu xud'e. Şer plan in û xud'e ne. Heke tu bişê tiştekî bikey bike. Yekser çî te yê mirovekê niyas bû û Benî Qureyze ew niyasî û hevalînî û dostinî li gel çû def gotê erê hewa hizra xwe nekiriye. Eger kafir nîke Qureyş û Xetafan bê umêd bûn û çûne ve hîndê çi kin? Gotê ma tu çi dibêjî? Gotê ez dibêjim hîn bêjnê hindek rihîna ji mezinê xwe bidene me. Da em piştrast bîn hîn dêmînin me nahêlin. Da êmîn bin kafi ev mirove hewe nehêlin dîmahîkê dikevne tlepê pê hîn neşên şerê pêxemberî bikin sallallahu aleyhi ve sellem heke hîn mane bitinê. Ca ji ber hindê heke hîn we bikin baş e. Û bil muqabil çû rexê kafira def Ebû Sufyanî wan Gotî, Nîke ez ê ji dev Benî Qureyza hatîme, li wêrê bûm. Ew yê pêşeman bûn ku ev tişte kirî. Û yê dibêjin eger em bimînin ser vî halî, îhtîmal e yanî bi mabeyna me û Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem têk biçît. Vê caya baştirîn ew e em hindek mezinê kafira bigirîn, bînîn bi hîlekê û teslîmî wana bikeyn, bikujîn da me efî ket. Gotî vêca hişyarê xwe bin, eger cî hatin daxwazê şewe kir mezinêt xwe bidene vê nedene vê çiku dê dê kujin. Îna gotî baş e te gote me fi'len ciya qasidêt xwe firê kirin. Gotî me hindek rihîne divên û da em em her du ji her du re xwe ve hicûm keyne bisilmana. Ewan jî gotî em rihînê nadeyne hewe em me tîfaqa xwe ya kirî em dê ewî dikeyn. Bes hema tu vê te hîn biken û em jî dê keyn. Ewan gotê ne em nahî ser wî esasî şik kete di mabeyna wan de cî sis bûn çi ewê dî herekat nekirin yê dî jî zanî cî lê vebûn yanî pişta musulmana ye dî û piştî hingê Xwedê Teala ew hewa û ew ewê dî wel lê kir du sê rojeka neşiyan xwarinê çêken bo egerî hindê ku ew kafir bişkên û biçin û bisulman pêne parastin. Taban eger em bihên hindek dersêt emelî jê werbigrîn, faydey jê werbigrîn ka tiştî êk ji wan yanî daîmen şûra geleka muhîmmetî îslamî lew emruhum şûra beynehum pêxemberî aleyhî selatû weselam ew tişt kir. Piştî hingê esbaba tu vê tu bi cih bînî her tiştekî tu bikey naçê bî tu ji xeyalî û hema bikey û bêjî dê bîtin tu vê tu esbaba bi cih bînî. Lewa Xwedê Teala heta Meryem Wextê Xwedê Teala Îsa aleyhîsselam daye, gotî we huzzî îleykî bi ciz'în nexle. Ne, ma Xwedê Teala şiya bêj te wan qespa pêne xwarê. Bes alemil esbab e, em ê dinyayê de alemil tu vê tu esbaba bi cih bînî. Ji ber hindê gotê wê darê bihejîne, me'el ilm darqesp, ew ê darqesp dîtîn. Du deh mirov bihêne bihejîne çi nakevî. Tu illa tu biçiye ser darê tu bişêyî ew ê dî bikey. Ewan îşiyê qespa tu ew ê dî bikey. Heke tu hîviya hindê binê darê bihejînî bikevî tên ev xewn e tu nabînî. Lewa Xwedê Teala nîşa me det ku alem el esbab e tivêt her tiştekî tu bikey te plan hebî te esbab hemî cih be cih înan. Ya dî hemî pêk ve kar bikin. Pêxember eleyhî selatû weselam li gel hemiya bû û wekî hemiya bû ewî jî şûl kir. Lewa du ca du haleta de hindek ber dikevne di rêka wan de. Êkî ji wan bera Pêxember eleyhî selatû weselam şikênî tê bîte ax yanî her zerbê ewilî de navê Xwedê Teala tênî lê der şikênî tên. Careka dî berekê dî di nav rêka wan de çêdibî têne dev Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam Sê cara mircê xwe lê didetin. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê mircê xwe lê didetin, teb'en sê cara tekbîr diketin. Cara ewilî dibêjîtin Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjît u'tîtu mefatîhe Şam we innî era la ubsiru qusuraha'l humr. Yanî tekbîr diket dibêjîtin Xwedê Teala Şam da min û qesrê wê yê sor ez ê dibînim. Gotî Sihek êkê ser siyê ji wî berî şikest. Zerbê duwê lê da her gotî Bismillah û zerb lê da. Îna Pêxember eleyhî selatû weselam careka dî tekbîr kir gotî U'tîtu mefatîhe Faris we innî le ubsiru qesreha el-ebyed min mekanî hâzâ. Gotî Faris jî dê heyte di bin destê me ve û medain ew qesrê spî yê Kusrayê li wêrê gotî yê li pêş çavê min nîke. Zerbê siyê lê det, careka dî dibêjît Allahu Ekber, Yemen dê kevîte destêt bisulmana de we innî le era ebwabe San'ae emamî l'an. Bêjît ez ê dergehêt San'aê dibînim pêş çavêt min. Û fi'len jî hemî ketine tlebêt bisulmana de. Yanî delîleke ser hindê, yanî heta munafiq li wêrê diyar bûn gelî xişk û bira. Pêxemberî ev we'de dane bisulmana. Û ev şêwe digotê. Bilmuqabil yanî munafiqa çi digot? Digot eh sehkevî mirovî. Em ê dibêjînê em newêrîm çîne destnivêjê. Yê dibêjte me qesrê tu Şamê û qesrê tu Bîlad Faris û Yemenê em newêrîn çîne destnivêja yê çi dibêjte me. Li wêrê temyîz mabeyna munafiqa û îmandara hate kirinê. Lewa gelî xişk û bira, birs û tirsa wan, yanî da bes tewequê bikey, birs û tirsa wan ya çawa bû? Yanî li erdekî mane wextê ew ber asê dibîtin, dibêjine Pêxemberî eleyhî selatû weselam were bo me çarekê li vî berî bike. Mircê xwe radiket wextê lê didetin dikete wekî axê lê diket vêca şêr raken. Cabir ibn Ebdillah dibêjît min seh kirê Pêxember eleyhî selatû weselam berekê bi zikê xwe venay. Yanî hindiyê birsî bû, berekê bi zikê xwe venabû, gotî ew sê roj bû kesê ji me çi nexwaribû. Taben gotî hindek roja, hindek cih bû me t'îna û gotî dûnekê xirab, yanî hindiyê ma yê xirab bûy bên jê dihat, gotî ew ew cih di wî dûnî de piçekî ew ê dî dikir, gotî hind bên jê dihat, gotî beş birsa de mecbûr bûn me dixwar, mecbûr bûn me dixwar. Cabir ibn Ebdillah wextê dîtî Pêxember eleyhîsselatu wesselamê twî halê de gotî ruxsetê ji Pêxemberî wergir. Gotî ya Pêxember ruxsetê dê em çim sehkeme mala xwe. Gotî kerem ke here. Çi gote jinka xwe me çi heye? Gotî bi Xwedê me texmînen sa, sa'un min şe'îr yanî nêzîkî 5 kîlo ye. Sa nêzîkî 5 kîlo ya ye. Gotî me ewa hey di mal de. Gotî bihêre bike ar û gotî me bizneka hey. Gotî wê biznê vekuje û çêke. Û wan 5 kîlwê di cihî bihêre bike nan, ez dê çim bêjime Pêxemberî eleyhî selatû weselam û çend miroveka li gel. Îna çû gote Pêxemberî ya Pêxemberê Xwedê bi dizîkî ve. Teben tu zanî zat têra çend miroveka ye got ya Pêxemberê Xwedê me hindeya hey 5 kîlwekê di cihî sa'un min şe'îr û me bizneka hey ka çend miroveka têra hindê ku vî xwarinê bixwin. Gotî bêje jinka xwe bila hevîrê xwe biket û destê xwe neketê. Û pezê xwe jî bidan te ser agirî destê xwe neketê heta et hên. Û gote evêl xendekê xendekê dikola, gotê hîn hemî firavînê dê hêne mala Cabir ibn Ebdillah. Îja çû ve dev jinka xwe gotê hizar mirov dê hên. Hizar mirov bû biznekê û 5 kîlwêt cihê. Taben ev rîwayete hemî rîwayete Îmam Buxarî rîwayet ketin. Sahabe hemiya dît hizar mirova jê xwar. Gotî em hatîn, Pêxember aleyhisselam pê ve xwand, gotî her nanê xwe li tenîrê da û dixwar heta hemiya xwar. Û ji wî pezî hemiya xwar û goşt û nan hindî xwe ma di ser wan. Cihêt wana danandîne têde. Hemî sehaba dît. Yanî berexedê ew mucîze jî ser destêt Pêxemberî sallallahu aleyh we selem dîtin. Bes însan eger yê munafiq bît, yê bêbawer bîtin her ew bawerî nebûye, her ew bawerî netîne. Lewa gelî xişk bira ew me'reke me'rekeka fasil bû. Lewa piştî hingê jî Pêxember aleyh selat weselam wextê geştîne hindê û kafir yanî bû egerê hindê ku bişkên û biçin Pêxember aleyh selat weselam Gotî ev nesre ji dev Xwedê Teala ye, ne ji dev kesekê dîtir e. Û fi'len jî Xwedê Teala ew nesret daye. Çunku çi şert tê de ne ne çêbû. Lew ji ber hindê jî Xwedê Teala dibêjit ya eyyuhellezîne amenû uzkurû ni'metallâhi aleykum iz câetkum cunûden fearselna iz câetkum cunûdun fearselna aleyhim rîhen ve cunûden lem terewha ve kânallâhu bimâ te'melûne basîre. Bêjîtin gelî îmandar bîra xwe û ni'meta Xwedê Teala bînin ser hewe. Ew esker wextê hatiye hewe, me hewa firê kirê û me eskerê xwe firê kirê û hewe dît çi bi serê wana hat. Lewa gelî xişkbira gelek cara meqayîsêt me bo serkeftinê ka te çend hêz û quweta hey, ka te çend sîlah û tiştê hey. Hindek cara Xwedê Teala eskerekê xwe bi livînîtin mestirîn dewlet dê ji bin bet. Turnê daye ku bîntin sehkê bajêra dê raket. Piçekî hewa bi quwet bît. Zilzalê li erdî det bajêrê çine di bin erdî de. Yanî Xwedê Teala innema emruhu îza arade şey'en en yequle lehu kun feyekun. Ji ber hindê gelek ew ehdatê çê di bin dinyayê xirekê de. Tu sehke xwe tu li gel kê yî? Tu li gel rexê îmandara yî an wel'iyadu billah li gel rexê munafiqa yî? Tu li gel wan bisilmana yî ew ê ji dil Ji dil bo Xwedê xwe û bo Pêxemberê xwe û bo Qur'ana xwe dikin, ew ê di van dîn ezîz bîtin, an tu li gel wel'iyazû billah munafiqa yî û ew mirovêt wekî di wextê Pêxemberî de musebbit bûn û Pêxemberê têla bi tenê û dizivirîne ve di nav malê û eyalêt xwe de, sehke xwe tu di kîj cebhê de yî, tu di kîj rexî de yî, daxa binyasî çiku rojek dê hêtin, Xwedê Teala dê hisêbê li gel me ketin. Lewa Rebbil Alemîn bêjî în yensurkumullahu fela galibe lekum. Eger Xwedê Teala serkeftinê bi rizqê te ket kes neşête te. We î yexdulkum femen zellezî yensurukum min ba'dih. Eger Xwedê Teala şikestinê bi rizqê te biket kî piştî Xwedê Teala şêt te bi serê xêt. We alallahi felyetewekkelil mu'minun. Tewekkul ser Xwedê Teala Sifet û şîmetêt însanêt ehlê îmanê. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî hingê gotî, La îlahe îllallah e'ezze cundeh we nesera ebdeh we hezemel ehzabe wehdeh. Wekî Îmam Buxarî riwayeta wê hedîsê diket. Ji ber hindê gelê xişk û bira gelek gelek kafer e em hemî bizanîn. Ew wextê evrûke em tê de em dibînîn Musilman li hemî erda zulma lê tête kirinê, xînawiya tête rêtin, malawiye tête xirabkirin, bes çi ku bisilman e, ne sebebek çi sebebê dîtir e, bes çi ku ehlê Quran ne sebeb çi tiştê dê, bes nevêt bîr û bawerê xwe biguhorît, lewayê tête kuştin, lewa xînawî tête rêtin. Însan bi wî çavî sehketê bijîtin, Pêxember aleyhisselam bêjit înnemel mu'minûne îxwe, îmandar birayêt êk in. Metelul mu'minîne fî tewaddihim we teatufihim we terahumihim kemetelil cesedil wahid. Însan Musulman hemî wekî cismekî ne, wekî kelexekî ne. Însan hizr û bîrêt xwe baş dirist bike. Eger tu çi neşey tu dua bi wan feqîr û jara bikey li her erdekî cîhanê. Wextê nexweşî bi ser da bihêtin li gel be. Lewa çiku hindek haletê çêdibin. Îhtîmal e hindek însanê bê desthelat ha dê rabin beramberî quweteka geleka me Xwedê Teala bi serkeftin dê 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 bi rizqê wan ket. Bes çiku îmandar in. Lewa esas îman e. Hîvî û umêdêt me ew in Xwedê Teala wê îmana qayim bikete dilê me de. Rebbil Alemîn me ji ehlê îmana hisêb biket, me ji nîfaqê û minafiqa dîr bêxît. Xwedê Teala kîtaba xwe li ber dilê me şirîn biket, viyana xwe li ber dilê me şirîn biket, viyana pêxemberê xwe û viyana ehlê îmanê li ber dilê me şirîn biketin. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullahe lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس الرحمة الواو وتوه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والعظمة والإكرام. قال لك شو برا أبدي Health Fair at Salahuddin Center Saturday December 9 from 10 a.m. to 1 p.m. يعني حفتيات هيك يعني في شنبيه اگر خود تعالى حسب كتن نافي يا ديف دا هيلث فير دي هيك كرنت صلاح الدين سنتر من جروب اكا ابدي جماعه هيلث دي نفيري. Also do not forget your masjid, be generous and donate for your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. یه مر بلگل مزگفت آخا خدای تعالی انشالله برکت به احتمال و عیالت وده مزگفت خوش خیر خوش بیر نک بلا انشالله تب عیال و پارزی چش بلا مصیبت الدنیا.